Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kareba maros engka si riolo allebbiritta, iya Syifa Aulia Putri. Na iya Nur Hudatul Jannah, maminasata palettuki kareba lau rikkeng maneng. Bunge mutama'na uleng Ramalang siare-are, pabbalu anre-anre, pappabukka, pennoi wiring lalengnge, Jalan Lanto Daeng Pasewang, Kabupaten Maros. Tungke esso mappammula tette 3 arawengnge engkana wettu buka. Mappadupa-rupang anre-anre pappabukka ribalu, mappammula cendolo, pallu butung, pisang ijo, es buah, beppa-beppa, nennia anreang. Padangkangngero nappakkegunai sappa dalle ri uleng Ramalang siare-are pole ri padangkangngero jamanna memmetto esso-esso. Naikia maegato iyami namabbalu narekko mutama'i uleng Ramalang, saba maelo'i tamba pallolongenna, maelo pennoi parellu attungenna esso-esso ri uleng Ramadan, iyarega appasiennaseng esso alleppereng. Iyanae kareba upalettettukki ri makkokkoangnge. Iya Nur Hudatul Jannah. Iya Syifa Aulia Putri. Malleu simang riolo allebbiritta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaki to pada salama.